Miren, esto apréndanse cómo tienen que ustedes auscultar, ¿ya? Generalmente pueden seguir este esquema, ¿ya? 1, 1, 2, 2, 3, 3, ¿ya? ¿Listo? Ok. Puede haber alteraciones cuantitativas en la auscultación. Es decir, que el paciente puede tener aumento del murmullo vesicular, disminución del murmullo vesicular. ¿Ok? No solo eso. Puede haber reemplazo por otros ruidos. Me refiero a los soplos. Y puede haber ruidos agregados. ¿Cómo se le llama a los ruidos agregados, chicos? Un ruido normal que aparece. ¿Cómo le llamarías a un ruido normal que aparece? Ruidos adventicios, ¿ok? Adventicios, ¿ya? Listo. Entonces, eso es lo más importante que yo quisiera que recuerdes, ¿ya? Ya sabes tú, esto ya está de más decirlo, pero en la respiración traqueal o bronquial es a nivel del cuello y bronquios principales y el murmullo vesicular es periférico en los campos pulmonares, ¿ya? La respiración traqueal o bronquial es gruesa, el murmullo periférico es más suave. Entonces, vamos a hacer acá un diferencial, ¿ya? La respiración normal depende de la zona, ¿ya? Puede ser respiración bronquial o puede ser respiración que puede ser el murmullo vesicular. ¿Ok? Y hay un intermedio que es el broncovesicular que tiene características intermedias de ambos. ¿Ya? No vale la pena comentarlo más. El bronquial, dónde va a ocurrir? Ya, sobre todo a nivel, pues, de la tráquea y en la parte proximal, donde estarían los bronquios principales, ¿no? Bronquios principales, ¿no? Y el murmullo vesicular en el resto de campos pulmonares, en el resto de campos pulmonares, ¿ya? También habría la respiración bronquial y luego tenemos la broncovesicular, que sería un intermedio, broncovesicular. Es la transición, pues, ¿no? Es la transición, que generalmente está a nivel interescapular, ¿ya? Perlas para que te lleves para el examen. El bronquial predomina la expiración. El murmullo vesicular, que es el más frecuente que ocurre, mira, todo lo que estoy pintando es murmullo vesicular, o es más, dura más la inspiración, dura más que la expiración, ¿ya? El bronquial es más agudo, o sea, es un tono alto, nota aguda, ¿no? Nota alta. Y el murmullo vesicular es más grave, o sea, tono bajo. ¿Ok? Listo. Entonces, esas perlas llévate, ¿ya? Esas perlas llévate, ¿ok? Listo, listo, listo. Ya. Lo siguiente es cuando hay aumento del murmullo vesicular y cuando hay disminución del murmullo vesicular. ¿Cuándo aumenta el murmullo vesicular, chicos? Cuando hay, por ejemplo, hiperventilación. Hemos visto ya todas las causas de hiperventilación, ¿no? Por ejemplo, la Kussmaul, etcétera, ¿no? ¿Listo? O cuando hay un pulmón que ya está fibrosado y el otro compensa, que es la hiperventilación supletora, porque el otro ya no funciona, ¿ya? ¿Y cuando hay disminución del murmullo vesicular? Cuando no lo puedes escuchar porque el paciente, lo mismo, ¿no? Es obeso, o si no puede ser que tiene una derrame pleural, por eso no escuchas, o si no tiene un neumotórax, por eso no escuchas, o si no tiene una telectasia y no hay que escuchar porque está colapsado. ¿Listo? El reemplazo del murmullo vesicular son los soplos. Y los soplos, acá sí quiero que me ayudes. ¿Ya? Tenemos varios tipos. El soplo tubárico. ¿Ya? Tubárico. ¿Ok? Tenemos el soplo pleural. Pleural. Tenemos el soplo cavitario, ¿no? Cavitario, ¿no? Y vamos a tener finalmente el soplo anfórico. De abajo hacia arriba, el soplo anfórico, ¿en qué patología aparece? El soplo anfórico, ¿en qué patología aparece? Neumotórax. Neumotórax, muy bien, neumotórax, ¿ya? El soplo cavitario, que tiene una onomatopeya como O, ¿en qué patología aparece? Cavernas por TBC o cualquier patología como micosis, como histoplasmosis que genere cavernas. Por ejemplo, TBC, la granulomatosis de Wegener también. El soplo pleural que tiene onomatopeya como E. Derrame pleural, pero no en pleno derrame, entre el derrame y lo que queda de pulmón normal, ahí. Derrame pleural. ¿Ok? ¿Ya? Y el soplo tubárico, ¿en qué patología aparece? También llamado soplo bronquial. ¿En qué patología aparece?
en el síndrome de condensación, ¿no? Síndrome de condensación, específicamente la neumonía típica. La neumonía típica, ¿ok? Listo, listo, ¿ya? Recuerda que primero aparecen los crépitos indux, luego el soplo tubárico y luego los crépitos terminales en la neumonía. Ese orden va. ¿Ok? Los ruidos agregados son los ruidos adventicios, ¿ya? Y acá viene una parte muy interesante, ¿ya? Miren, chicos, los ruidos adventicios son los ruidos anormales. Además de lo que inspiras, aparece un ruido, un crépito, un sucrépito, un sibilante, algo aparece, ¿verdad? Con este esquema, tú lo vas a recordar, ¿ya? Miren, nosotros en los ruidos adventicios vamos a tener ruidos que van a durar, van a durar más de 250 milisegundos. Y ruidos que van a durar menos de 250 milisegundos. ¿Cómo se le llama a los ruidos que van a durar más de 250 milisegundos? Ruidos continuos. Ahora, tú estás viendo, yo te he traído acá la bibliografía. Mira lo que dice para los ruidos continuos. Esto es Argente, ¿no? Los continuos también les llama hues o estertores secos. ¿Ya? Hues o estertores secos en inglés, ¿ya? Hues o estertores secos. Hasta ahora no hay un consenso completo, pero a mi parecer, y con toda la bibliografía que he revisado y lo que usamos en el hospital, a los continuos van a ser los huesos estertores secos. Ya acá lo dice. ¿Ok? Ahora, estos continuos, tú vas a ver, tú vas a ver la tonalidad. ¿Ya? La tonalidad de los continuos. ¿Ok? Estos continuos pueden ser por los hertz. Tú vas a ver cuántos hertz tiene. ¿Ya? Tú sabes, tono alto no, es más agudo, ¿sí o no? Porque la nota alta, la nota más alta, ¿no? La nota más baja. O... Entonces, más alto, más de 400 hertz. ¿En quién estamos pensando? ¿Qué ruido continuo tiene más de 400 Hz? Es decir, es tono alto, es agudo. Las sibilancias, ¿verdad? Las sibilancias. ¿Ok? ¿Y qué ruido continuo tiene menos de 200 Hz y por lo tanto es grave, tono bajo? Los roncos. ¿Ok? Son continuos, el ronco, la sibilancia. No, más. ¿Sí? Algo así. Ahora, estos se diferencian porque además del tono, o sea, este es tono alto, ya tono alto, no olvidar, es agudo. El menos 200 Hz es tono bajo, es un tono grave. ¿Ya? Tiene que ver con la zona que lo está produciendo, ¿ah? Porque puede ser generalmente las sibilancias, generalmente, no siempre, ocurren en vía aérea pequeña. ¿Qué es vía aérea pequeña? Menos de 4 milímetros, ya las sibilancias. Y los roncos ocurren más en vía aérea grande. ¿Qué es grande? Más de 4 milímetros, ¿ya? Listo. Entonces, no te olvides que los ruidos continuos, ¿dónde están ocurriendo? A nivel de vía aérea. No están ocurriendo en alveolos, no están ocurriendo en parénquima, no están ocurriendo en intersticio, en vía aérea. Y pueden ser dos, sibilantes o roncus, ¿verdad? Pueden ser dos, sibilantes o roncus. Entonces, eso hasta ahí quisiera que recuerdes. Cuando es un sibilante, eh, el sibilante puede ser de dos formas, ya sobre todo. Puede ser localizada o puede ser difusa, pero es una obstrucción de la vía aérea. Generalmente no es por mucus, es por una obstrucción de la vía aérea, ya pequeña. Entonces tú puedes ahí ser, este sibilante es localizado, y ahí en qué patología pensarías en un sibilante localizado. En un solo lado, ¿ah? Solo esa parte del pulmón escuchas. ¿Ya? Solo en esa parte del pulmón. ¿En qué pensarías en un sibilante localizado? Solo esa parte del pulmón se escucha. ¿Qué pensarías? Disculpen, se movió. Claro, ya, o sea, puedes clasificarlo así. Localizado puede ser un tumor o un cuerpo extraño. Ya, un cuerpo extraño. Que un niño se tragó algo, por ejemplo, ¿ya? Y difuso
o sea, en ambos campos pulmonares, que es lo llamado polifónico, ahí tienes que pensar en asma, también puede ser el EPOC. ¿Quién más puede dar? La insuficiencia cardíaca. ¿Ya? Es una forma de clasificar. Otra forma de las sibilancias, y tal vez esto sea nuevo para algunos, puede ser por broncoconstricción. La sibilancia puede ocurrir por broncoconstricción. ¿Y cuáles enfermedades dan broncoconstricción y dan sibilancias? Otra vez el asma, otra vez el EPOC, pero también la anafilaxia. La anafilaxia da broncoconstricción, una alergia, te picó una abeja, ¿ya? Y el síndrome carcinoide, que son tumores que producen serotonina que da broncoconstricción, ¿ya? Los tumores carcinoides. Puede ser también las sibilancias por compresión, ¿ya? Que puede ser una compresión, puede ser un tumor, o también puede ser la insuficiencia cardíaca, porque la insuficiencia cardíaca queda edema peribronquial. Por eso da. Y sobre todo las sibilancias se escuchan, por eso uno le llama asma cardíaca, ¿verdad? La asma cardíaca es porque la insuficiencia cardíaca da sibilancias, ¿ok? La insuficiencia cardíaca puede dar sibilancias, sobre todo en el episodio de disnea paroxística nocturna. En la disnea paroxística nocturna hay sibilancias. Se levanta a las 2 horas, no tose, no puede respirar y tiene sibilancias, dura de 10 a 30 minutos y por eso se llama asma cardíaca. Son las sibilancias por insuficiencia cardíaca, ¿ya? Puede también ser la causa de las sibilancias, puede ser la causa también infecciosa. Y en la infección vamos a tener a las bronquitis. Y si es alguien menor de 2 años, general, un lactante, bronquiolitis, por el virus sincitial respiratorio, causa más frecuente, o podrían ser parásitos que van al pulmón, que hacen el ciclo de Loeffler. Loeffler, ¿ya? ¿Listo? Como Ascaris, Ascaris, las uncinarias. ¿Qué otro parásito se puede ir al pulmón? Para el cual sí se da ivermectina, ¿ok? ¿A qué parásito se da ivermectina? ¿Alguien sabe? Ya que tanto se usa la ivermectina, pero ¿para qué sí se usaba? Strongyloides, ¿ya? Estercolari. Y puede ser bueno, y la localizada, bueno, que ya hemos hablado acá, tumor, cuerpo extraño, ¿no? Eh, ya, esta es una compresión difusa, ¿ya? Por eso insuficiencia cardíaca es difusa, pero localizada puede ser un tumor, un cuerpo extraño, ¿ya? Un infarto pulmonar también, infarto pulmonar, por una trombosis pulmonar aguda, ¿ok? Todas esas cosas hay que recordar aquí, ¿ya? Listo, listo. Ok, y el roncus, ojo, el roncus ya es algo grave. Y el roncus, al ser algo grave, pero generalmente es un bronquio más grande, pero tiene una secreción. No es tanto que se contraiga ese bronquio grandote, sino tiene una secreción este bronquio. Es una secreción que no se mueve, ¿ok? Es una secreción no movible. Y por eso es una secreción espesa, no movible, ¿ya? Porque si se mueve, sonaría como crépitos gruesos, ¿ya? Entonces, el roncus, ¿quién lo va a dar? Lo da sobre todo el EPOC, ¿ya? Las bronquiectasias, que hemos hablado, y las bronquitis crónicas, ¿ya? Las bronquitis. ¿Ok? Listo. Ahora, de los ruidos que no, los ruidos discontinuos duran menos de 250 milisegundos. Chicos, estos ruidos discontinuos ya no es por una vía aérea, sino ya una vía aérea que se está cerrando, o sea, una vía aérea que se está comprimiendo. No, los ruidos discontinuos, ¿por qué es discontinuo? Porque se mueve una secreción. Se mueve una secreción que puede ser en alveolo o en vía aérea, ¿ya? A los ruidos discontinuos, mira lo que dice acá. Le llaman crackles, rales o estertores húmedos. ¿Ok? Ahí está la referencia que es Argente, ¿ya? Crackles, rales o estertores húmedos. Realmente de esto hay mucha bibliografía que contradice y este esquema que te hago trata de unir todo. La idea de este esquema es unir toda la bibliografía que se contradice, ¿ya? Estos ruidos discontinuos duran menos de 250 milisegundos, ¿ya? Y pueden ser eh, y estos discontinuos, crackle, errar, estertores húmedos, que se mueve una secreción, realmente le vamos a llamar nosotros crépitos. Y estos crépitos van a ser finos o gruesos. Si son crépitos gruesos, o sea, es como
pelitos, pero suena muy fuerte. Ya. En cambio, los finos es frotar el cabello sobre tu oreja, ¿no? Crépitos y finos. Entonces, estos crépitos gruesos también se le llama crépitos de burbuja. Es como muchas burbujas que se movieran en el bronquio, ¿ya? Los crépitos de burbuja, no te olvides, es a nivel de vía aérea. Y puede ser de burbuja gruesa, mediana o burbuja fina. Pero es a nivel de vía aérea. O sea, son secreciones que se mueven. No es como el roncus que no se mueve. Acá son secreciones que se mueven en la vía aérea. Vía aérea, no te olvides. En cambio, el fino no. Los finos no tienen que ver con la vía aérea, ¿ya? Los finos van a tener que ver con dos cosas. Y para eso, bueno, te traigo un algoritmo, ¿ya? Estos son los finos, ¿no? Que son los famosos, los famosos crépitos. Ya la vamos a conversar acá, ya, pero, ya la vamos a conversar acá, pero depende, ¿no? Si yo, además de los crépitos finos, que son los tardíos, escucho un murmullo vesicular o un bronquial, ¿ya? Entonces, acá te lo comento, ¿ya? Este esquema va a unir todo, ¿ya? Tranquilo, este esquema une todo, de ahí tú lo haces a limpio, pero es con este esquema te ubicas qué enfermedad es. Esto te resume todo, ¿ya? Todo. ¿Listo? Los crépitos finos, ¿ya? Pueden ser de dos tipos, ¿ok? Va a depender según el ruido que tú estás escuchando, ¿ya? El crépito fino, tú te vas a preguntar, ¿qué? Además de un crépito fino, ¿qué estoy escuchando? Entonces, si yo estoy escuchando, tengo dos posibilidades. El murmullo vesicular o si además del crépito fino, ¿qué más escucho? Yo estoy escuchando un soplo tubárico. Entonces, si yo escucho crépitos finos más soplo tubárico, tengo algo en el alveolo. Alveolo. ¿Y eso qué puede ser? Si es pus, neumonía. Si es plasma, edema de pulmón. Puede ser una hemorragia alveolar, que ya lo hemos dicho. O sea, todo lo que es un síndrome de consolidación. O puede ser un síndrome respiratorio del adulto. O sea, un síndrome de consolidación, prácticamente, ¿no? Pero si yo, además de los crépitos finos, escucho murmullo vesicular, lo más probable, y no hay soplo, lo más probable es que sean los famosos crépitos tipo velcro. ¿Y los crépitos tipo velcro en qué enfermedad aparecen, chicos? ¿En qué enfermedad aparecen los crépitos tipo velcro? Vamos rápido, chicos. ¿En qué enfermedad aparecen? En la fibrosis pulmonar, ¿verdad? La fibrosis pulmonar o llamada EPIT. EPIT, ¿no? Entonces, Alexis, pero yo cómo sé si es grueso o fino. Ya, el fino es un crépito que aparece al final de la inspiración. ¿Cómo se llama final de la inspiración? Teleinspiratorio. El grueso es un crépito que aparece al inicio o a la mitad de la inspiración. O sea, son crépitos precoces, precoces. O sea, aparecen al inicio de la inspiración, a la mitad de la inspiración, pero no al final. Acá, los crépitos finos son solo inspiratorios. Los crépitos gruesos son inspiratorios y expiratorios. Pueden ser expiratorios. Y pueden ser inspiratorios o expiratorios, ¿ya? Y los crépitos gruesos, tú le dices, tos a ver, y se mueven, se movilizan con la tos. Eso usamos, tose a ver, tose a un lado y ya no hay crépito. Ah, se fue a otro lado. Listo, esos son gruesos. Eso significa que es vía aérea, no es pulmón, no es, perdón, alveolo, no es neumonía. Y los crépitos finos no se mueven con la tos. ¿Ok? Listo. Eso tienes que recordar, ¿ya? Eso es lo más importante que quisiera que recuerdes. Y recuerda que estos crépitos finos, cuando son de burbuja fina o de burbuja pequeña, es los famosos subcrépitos. Y estamos en vía aérea. O sea, esto lo produce algo de la vía aérea. Por ejemplo, lo va a producir la bronquitis, ¿no? Algo de la vía aérea, ya las bronquiectasias. Pero no lo va a producir la neumonía. La neumonía produce crépitos finos con soplo tubárico. ¿Ok? Con soplo tubárico. ¿Ya? Entonces ese es el famoso algoritmo que yo quiero que nunca olvides en tu vida. ¿Ya? Nunca olvides esto, repásalo, toma el screen, luego ve la repetición, repásalo y de acuerdo a qué ruido es, tú sacas qué enfermedad es.
Si es continuo, si es discontinuo, si es agudo, si es grave, si es crépito, grueso, fino, te enseñé las diferencias y cuál enfermedad puede ser según sea el caso. ¿Ok? Listo, chicos, listo. ¿Ah? Tú vas preparado. Ya hemos hablado de los ruidos, ¿ya? Ya hemos hablado de los crépitos. No olvides esto, los crépitos inducidos por postura, llamados marginales. Estos crépitos, chicos, es porque el paciente ha estado recostado mucho tiempo. Entonces aparecen al despertar, luego de estar acostado, ¿no? Todo esto, el paciente inspira, mientras se van abriendo los alvéolos que han estado medio colapsados porque estaba recostado el paciente echado, desaparecen, ¿ya? Desaparecen al inspirar o toser. Y ya nunca más vuelve, ¿ok? Sibilante ronco ya hemos hablado, el estridor ya hablamos, el roce pleural y bueno, nos faltaría conversar de esto, ¿ok? Ya, ahora, tú al paciente le puedes decir, diga 33 y escuchas, ¿ok? ¿Qué significa broncofonía? Que se escucha más nítido o más intenso, el 33. Vamos, chicos, vamos, vamos, despierten, vamos, vamos. Tenemos que darle con todo este repaso, ¿eh? Ese es el tema que más viene respiratorio, pues de una vez te digo. Cuando tú digas, diga 33, ¿está más intenso? Ah, broncofonía, ¿ya? Cuando es pectoriloquia, más nítido, 33 clarito, distingo las vocales, Alexis. Ah, ese es pectoriloquia. ¿Qué es egofonía? Cuando dice 33, ¿qué escuchas? Egofonía, ojo, pectoriloquia es más nítido, no cambio. Y la egofonía ya viene a ser la I por la I por algunos textos dicen A, ¿ya? El prior y otros E, ¿ok? Pero generalmente A es lo que más consideramos. Y es una voz nasal, como tápate la nariz o voz caprina le dicen, tápate la nariz y así se escucha, ¿ok? Todo eso es lo más importante que tienes que tú recordar. También hay la pectoriloquia áfona. ¿Cuál es la diferencia en la pectoriloquia áfona? Es más nítido, pero al susurro, el cuchicheo, o sea, más nítido, muy bien, chicos, está excelente, ¿ah? Pero al susurro, excelente, está muy bien, felicitaciones, chicos, ¿ah? Y esto ya lo hemos conversado, ¿ok? Así que continuamos, ¿ok? Listo. Terminamos en esta tabla. Terminamos la parte respiratoria en esta tabla y lo hacemos rapidísimo, ¿ah? Lo hacemos rapidísimo, ¿ok? Listo. Entonces vamos a ver, ya, síndrome bronquial, ¿quién vendría a ser? El asma, el EPOC, ya, o sea, cuando hay problema de la vía aérea, síndrome obstructivo bronquial, asma, EPOC, bronquitis, síndrome condensación, neumonía. Derrame pleural, ya por más decirlo, atelectasia, colapso y neumotórax, ¿ok? Listo. Esta tabla es la definitiva, la que te van a preguntar, la que tienes que conocer sí o sí, ¿ok? La hacemos a la brevedad y sobre todo ustedes la van a hacer, ¿ya? Ok, listo. Entonces, en el síndrome bronquial, a la inspección no va a haber nada especial, ¿ya? A la palpación, acá tienes que pensar en el asma o el EPOC, ¿ya? Entonces, bueno, si fuera asma o EPOC, ¿qué habría? Si hay algo especial en el EPOC a la inspección, ¿no? ¿Qué puede haber a la inspección en el EPOC? El tórax en tonel. Muy bien, ¿qué más? Los signos, ¿verdad? Ya le hemos hablado. Tórax en tonel, el signo de Hoover, ¿no? El signo de Hoover, la depresión, el signo de... Ya hemos dicho, el EPOC no da muchos dedos de palillo de tambor, el EPIC lo da. Campbell, pero ahí tendrías que palpar, en todo caso sería palpación de tráquea Campbell. ¿Cómo se llama cuando se deprimía los espacios intercostales? Hoover es depresión de la costilla. Litten, ¿verdad? Litten, ¿ok? Y la retracción, pues, ¿no? Listo, listo. Recuerda que el EPOC puede hacerse de dos formas, el soplador rosado y el abotagado azul. Ya se hacía cianosis, ¿listo? Campbell a la palpación, ¿qué pasa con el frémito? ¿Aumenta o disminuye? ¿Disminuye o aumenta el frémito? Vamos, vamos, rápido. ¿Disminuye? Claro. Porque el paciente como está tan, no puede inspirar más para que entre más aire, está el aire acumulado, no puede inspirar más. Si no inspira más, no se transmite mejor el frémito, ¿ya? A la percusión, hiperresonante o hipersonoro. Ya la auscultación va a haber, si es asma puede haber sibilantes, si es EPOC puede haber roncus, difusos generalmente, ¿no?
Y podría haber, cuando ese POC, por la bronquitis crónica, podría haber subcrépitos, nada más. ¿Ya? Listo, pero nunca crépitos. En el síndrome de condensación, a la inspección, bueno, no va a haber nada especial. Tal vez lo de dificultad respiratoria, de insuficiencia respiratoria aguda. No te olvides que la neumonía por neumococo, por si acaso va con herpes labial. Puede ir con herpes labial, ¿ya? A la palpación, la condensación, ¿qué pasa con las vibraciones vocales o frémito? Aumentan. A la percusión, ¿qué pasa? Resonante, timpánico, mate. Mate. Y a la auscultación vas a tener tus crépitos. Al final de la inspiración, o teleinspiratorios o finos, más tu soplo tubárico. Tubárico, ¿verdad? Tu derrame pleural, ¿qué va a estar? Abovedado, ¿no? Abovedación. Abovedado, un hemitórax. ¿Listo? Ya. A la palpación, ¿qué pasa con las vibraciones vocales? Adiós. No escuchas, no hay 33. Claro, muy bien. La percusión, mate. Y a la auscultación, silencio, disminución del murmullo vesicular y puede haber tu soplo pleural, justo en el límite del derrame, ¿ya? La telectasia también va a estar en lugar de abovedado, va a estar retraído y puede ir la tráquea al homolateral. Las vibraciones, adiós. La percusión, mate. Y a la auscultación, nada. No hay murmullo vesicular, ¿ok? Listo. El neumotórax también va a estar abovedado, o sea, el tórax hinchado, pero la tráquea va a irse al contralateral, signo de Merlo. ¿Ok? Las vibraciones, adiós, no escuchas. ¿Ok? La percusión va a ser hiperresonante y algunos textos le ponen timpánico o timpánico, que no creo que esté bien, pero bueno. Y a la auscultación, nada. No hay murmullo vesicular. O puede haber un soplo. ¿Cómo se llama este soplo? Por si acaso la percusión en la